Аивадон адӕймаг ӕндӕр адӕмӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты фӕхицӕн кӕны, сӕйраджыдӕр йӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ ӕнкъарындзинадӕй. Аивадон курдиаты миниуджытӕй хайджын чи нӕ, уый йӕ алфӕмбылай фӕуыны хуымӕтӕджы хуызты. Аивадон адӕймаг та растдӕр уыцы иу бынат гӕнӕн ис фена бынтон ӕндӕр хуызты ӕмӕ йын ӕрдзӕй ратгӕ курдиат кӕй ис, уый фӕбӕрӕг вӕййы йӕ хъуыдыты цы сывзӕры, уый сисӕмӕ ахорӕнты руаджы гӕххӕтмӕ адӕмы размӕ йӕ бон рахӕссын кӕй свӕййы, уымӕй. Уӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у нывгӕнӕг Бигъуылаты Рудольф. Алы хистӕр кары адӕймаг дӕр ӕнӕрымысгӕ нӕ фӕвӕййы сабибонтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы ӕнӕмӕт рӕстӕг адӕймагӕн вӕййы ӕппӕтӕй адджындӕр. Рудольф райгуырд Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу, Къостайы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕ тынг райгондӕй ӕрымысы, йӕ ныййарджытӕ уыдысты Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджытӕ. Хӕсты фӕстӕ йӕ мад куыста скъолайы директорӕй. Йӕ фыд фӕцис физкультурон факультет, дзӕвгар азты фӕкуыста цирчы акробатӕй дӕр. Хуыцау сын балӕвар кодта цыппар фырты ӕмӕ амондджын ныййарджытӕн сӕ цард ноджы фенгомдӕр. Райгуырдтӕн ӕз Хетагуровы хуыйны Цъунары хъӕуы. Бигълатӕ ӕрцыдысты Норӕй. Ӕз бындур кодтой Цъунары. Мӕ схуыдтой, мах Норӕй нӕ рацыдыстӕм, мӕ схуыдтой Цъуснор. Мӕ детство уыдис только рӕвдыдзинад. Иуыл раздӕр ӕз базыдтон ленк кӕнын. Скъоламӕ нӕма нӕ ссыдтӕн. Мӕнӕн хъӕуын сордохӕм мӕ образы мидӕг ахӕм сывӕллон йӕ фыдӕн хӕссы доны мӕ хӕринӕгтӕ хусгӕрдӕнмӕ. Ахӕм цыдӕртӕ мын нӕ уыдис. Мӕ фыд ӕндӕр куыст кодта мӕ вот райсоми басыди мӕ изӕры ӕрбацыд. Мӕ ныййарджытӕ мӕ фыд диссаджы сӕрдын уыдис. Мӕ мад уӕлӕ нӕ институт фӕцис, мӕ къухаты скъолайы куыста ахӕм директорӕй. Хӕсты рӕстӕджы медсестрайӕ курсытӕ уыдис, ускоренный курс Великая Отечественная войнайы рӕстӕджы. Мӕ фыд та участвовать кодта уже хӕсты. Цалынмӕ хӕстмӕ нӕ уӕдмӕ Ленинград ахуыр кодта финансово-экономические. Тбилисы та сардис йӕ мады фсымӕр. Физкультурный фашист. Циркы куыста акробатӕй. Мӕ мадимӕ дӕр уымӕн базонгӕ. Куыстмӕ ӕрбацыдис проверка школамӕ. Йӕ зыдта, нӕ чынджы ссыд у. Занятиты ис мӕзгӕ плюс Мӕ фенын кодта циркаг работӕй куыста. Спор ӕфсымӕр уыдыстӕм мӕ, мӕ хистӕр ӕфсымӕр шоферӕй фӕкуыста. Ӕрдзӕн уыдис ахӕм талант. Мӕ йӕ бон уыди алкӕйдӕр схудын кодтаид ахӕм юморист. Ырын иннӕ ӕфсымӕр уыдис. Математикӕ та йеддырдӕм уыдис, ахуырырдӕм. Саратов ма ссыди уым, йӕ сӕрд дӕр ерынтӕккӕ уым кӕны. Заргӕ кодта ӕмӕ гитарӕл дӕр сагъта. Иннӕ зӕвджыхъӕмӕ уый та кафгӕ кодта. Кафынырдӕм уыдис. Мӕстӕй ныв кӕнынырдӕм дӕр тынг уыдис. Сыхӕгтӕ уарзаг уыдыстӕм. Ерынтӕккӕ дӕр сӕ бирӕ уарзын мӕ сыхӕгтӕ. Тынг, тынг адджынӕй сардыстӕм сыхы мидӕг. Рудольф бацыд Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъоламӕ, ахуыр кодта тынг хорз нысӕнттыл, хайад иста скъолайы уагъдцӕуӕг мадзӕлтты ӕмӕ нымад уыд хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иуыл. Ӕппӕт уыдӕтты ӕмрӕнхъ архайдта спорты къабазы дӕр, уыдис ын ӕнтыстытӕ. Скъолайы сын рӕдауӕй сӕ курдиаты цӕхӕр парахат кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕсивӕды ахуыр кодтой, лӕвӕрдтой сын куыд зонындзинӕдтӕ, афтӕ хъомылад дӕр. Сӕ аив ӕрбацыд, сӕ уӕздан ныхас, мидбылхудт ӕмӕ курдиатӕ сын аргъ кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд 45 уыдыстӕм мӕнӕ дыууӕ къласы ладих кодтой мӕ А мӕ Б. Ӕз уыдтӕн А къласы, ахуыр кодтам. Куы бацыдтӕн, уӕд ӕй хъуыды кӕнын, скъолайы мидӕг уыдис дыгой кълӕстӕ. Мӕджы ахуыр кодтой, нӕ фаг кодта скъола. Мӕджы уыдис сихоры сменӕтӕ дӕр. Махуыргӕнӕг уыдис Дуся Дмитриевна Джиоты. Хорз ахуыргӕнӕг уыди, бирӕ уарзтон. Уыдис нын йӕ кличка уыди Черчилль, афтӕмӕй та уыди Тыбылты Славик академийӕ фӕсис. Мӕ махмӕ ссыдис ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ уый афтӕ факультативный теттӕ цыдӕртӕ сарӕзта. Гыццыл уыдтӕн, афтӕ цыппӕрӕм къласы уыдаин, нӕ мӕм цыдӕр сыдтӕн. Къутӕртӕ сыфтӕртӕ ныв кодтам, факультативы чи уыдысты, уыцы сывӕллӕттӕ ахӕм ныв кодтой, ахӕм цыдӕртӕ, къуӕркъутӕ цыдӕртӕ. Мӕ тынг бирӕ уарзтон. Гыццыл куы байрӕзтӕн, гыццыл, уӕд мӕ райдыдта цӕттӕ кӕнын художественный училищейы рдӕм. Фӕлӕ мӕхи хъуыдыйы мидӕг нӕма нӕ уыди. Мӕхи хъуыдыйы мидӕг фӕсис, афтӕ восьмой классы уже весною. Нӕ иу мӕ фӕндыди зӕгъын, Хъуамӕ физкультурный фӕуон, хъуамӕ уон тренер. Ну, спортӕй заниматься кодтон. Мохургӕнӕг дӕр бирӕ уарзтон, мӕ уыди мӕ тренер. Амиран Захарович Фалиев, ерын дӕр тренерӕй кусы Фалия. Мӕ бирӕтӕ уыди. Джиоты Роланд Мелитонович. Географиятӕ преподавать кодта, мӕ куы зыдта, уӕд-иу джаныгъуылдтӕн урокы. Уый тыххӕй нӕ хъӕнсостар чингуытӕ фӕфарстон. Уыдис моментмӕ история зӕнвӕтьӕгӕн исторический мӕ хъуамӕ споступот кӕнын. Ахӕм хъуыды дӕр мӕм уыдис. Афтӕ зӕгъон, мӕ взӕр ахуыр кодтон мӕ тыххӕй ошыдтӕн восьмой классӕй. Нӕ, дзӕбӕх ахуыр кодтон. Хорздзинад мын уыдис, мӕ ам кохор кодтон, ме дӕр кохор кодтон скъолай дӕр. Допустим, соревнованийтӕм ошыдтӕн, сбортӕм ошыдтӕн. Уӕддӕр-иу мӕ литературӕйы чиныг кӕнӕд мӕ историяйы чиныг мемӕ уыди, ме сӕ фарстон, ахуыр кодтон сӕ. Нывкӕнынад сахуыр кӕныны тыххӕй йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта Туханты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Ам бахауд аивады ӕмыдзаг дунемӕ, базонгӕ дунейон аивады исбонимӕ. Ахуыр ӕй кодтой дӕсны специалисттӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ разынын кодтой ӕвзонг нывгӕнӕджы диссаджы курдиат, бӕрзонддӕр кодта йӕ аивад. Ӕстӕм къласы ӕрбацыдтӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ахуыргӕнӕндон ерыны хуызӕн нӕ уыди. Ӕрбассӕвӕны забурӕвдысты раздӕр ӕнчи шуткой, фӕлӕ йӕ конструкци афтӕ, фӕлӕ уӕд забуртӕ ӕвдыст цъӕх фӕйнӕгӕй. Мӕ уыди калитка та уыди жести, мӕсти амафтӕгом. Калитка афтӕ байгом и, нӕ? Мӕ шымамӕ нӕ ӕндӕр дунемӕ ӕрбахаудтӕн, ӕндӕр дунемӕ хафтӕвыдис, бадтысты. Летняя практика куы байдад, махмӕ дӕр афтӕ, мах дӕр дьявол райдайӕм байдӕм, сте парк машӕм, сте ӕндӕр бынӕттӕ машӕм байдӕм. Ӕрбацыдтӕн мӕ, чи кӕй портрет ныв кӕны, чи этюдтӕ аразы. Бадын чафтӕ мӕ вӕд хиппийы рӕстӕг уыдис, даргъхъуынтӕ кӕуыл уыдис, ахӕм рӕстӕг эпоха длинноволосых. Джинсыты мидӕг ахӕмтӕ мӕ джинс уӕд уыдис, уый куы зониккат, не каждый мог себе позволить. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мандраж дӕр уыдис. Мидӕгӕй мӕ, наоборот, афтӕ тӕхджындӕр ӕрфӕндыдис. Консультацимӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕм цыдӕриддӕр вопростӕ радтой, иуылдӕр сын сотвечат кодтон. Мӕ мӕм уыдис алыгъуызон вопростӕ. Суриков мӕм уыдис, Васнецов мӕм уыдис, ӕмӕ ма даже импрессионистты дӕр зыдтон. Мах алы хатт дӕр скахуыр кодтон, уӕд Питер машыдысты иу, ӕз Питер машыдтӕн. Чи ссыдис Москвамӕ, ознакомливаться кодта Третьяковкаимӕ, Пушкинский музейтимӕ, планмӕ гӕсгӕ, чи кӕдӕм ссыдысты. Допустим, сейчас ушы курс уырдӕм ӕхсӕвджы. Йӕ ахуыр ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ йӕм ӕрсидтысты фсадмӕ. Йе мбӕстагон хӕсы хӕст кӕныны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу йӕ цардвӕндаг ахаста Уӕрӕсейы зӕхмӕ. Йӕхи бафӕлвӕрдта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстыты, фӕлӕ адӕймагӕн курдиат ӕрдзӕй лӕвар куы уа, йӕ разы куы лӕууа цахӕмфӕнды ныхдуртӕ, уӕддӕр уый иу афон ӕнӕмӕнг схӕлбурцъ кӕндзӕн ӕмӕ равдисдзӕн йӕ хъару. Рудольф дӕр йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы нывкӕнынады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Первая служба кодтон. Уыди 82 годы фӕдӕн служба. 83 февралы мӕйты ацыдтӕн Санкт-Петербургмӕ. Мӕнӕн мӕ хъуыды уыди, зӕгъын, Харьковский художественный институтмӕ хъуамӕ поступать кӕнон, уырдӕм бафӕлварон. Уыдис ахӕм уже чидӕртӕ нӕ выпускниктӕ уым уже ахуыр кодта. Фӕлӕ поезды сыдтӕн ӕмӕ мын иу Шемитӕ дам кӕныс. Адӕм дам уӕлӕ Питермӕ сӕнч, Москва дам Питермӕ сӕнч, ӕмӕ дам сахуыр кӕнын, дӕр кӕнын ӕмӕ дам. Сӕ Харков дам дӕ хъӕумӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕ вӕд, кӕд удгас лӕг, вӕд байхъуыстон, мӕ Питер машыдтӕн. 83 год уыдис, кусын райдыдтон собаководӕй, инструктор служебного собаководства. Охрана иуылдӕр чиджы писатель уыди, чиджы художник уыди, чиджы хъуамӕ споступать кӕна абитуриент, культурный хозяин пласт иуылдӕр уыди сушероновты. Мӕ, мӕ фӕндыди сразу споступать кӕнын, фӕлӕ мын нӕ рауад. Иу райсом раджы мӕм фӕкуысисты военкоматӕй, уыдаид иу фондз сахатыл. Мӕ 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 сиворотӕй райстой, мӕ къухмӕ ӕрфыссын кодтой, мӕ дам вперед на переподготовку. По закону не имел права. Мӕ уыдтӕн финляндский граница, переподготовка. Мӕ фӕстӕмӕ куы ссыдтӕн, уӕд уже нал успевать кодтон документтӕ ӕртымбыл кӕнын. Иннӕ аз ма хаудтӕн. Мӕ ма спортӕй заниматься кодтон. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыди, тяжелоатлет. Мыхуыр кодта Мухинка дыгъуызтӕй Умар. Мӕ хӕусы лӕгмӕ райдыдта цӕттӕ кӕнын, мӕнӕ хистӕр дӕр. Мӕ мын рӕстӕг та куыстӕй фӕци, куыстӕй освобожденный уыдтӕн, сборты уыдтӕн. Мӕ бацӕттӕ кодтон, ну, поступать кодтон. Мухинское училище фӕдӕн, программный дизайн, концептуальный дизайн. Поступать кодтон ӕдхуынди концептуальный дизайн, куы фӕвд кодтон, над та фӕивтой нӕ название программный дизайн. Тольятти приглашал, ну, и поехал. Ну, так получилось. Фӕлӕ иу хуыздӕр направление та уыдис мӕнӕн. Гуырдзыстоны уыди заявка, председатель уыди Зураб Цъеретели. Мӕ Зураб Цъеретели заявкамӕ гӕсгӕ Югостинский отделение худфундамӕ мӕ сет кодтой. Мӕ иуылдӕр завидовали. Фӕлӕ Советский Союз рухнул. Афтӕ рауадис хабар. Ӕвзӕр рӕстӕг уыдис необразованный адӕймагӕн. Образованный адӕймагӕн уыдис хорз рӕстӕг. Чи зыдта йӕ хъуыддаг, уымӕн уыди тынг хорз рӕстӕг. Питеры куыстон русский сезон в Париже. Ссыдтӕн сӕ наулӕфынмӕ, змӕстытӕ райдыдта. Фӕлӕ нӕ уырдӕм уыди мӕ направлени. Ӕрсыдтӕн змӕстытӕ райдыдта. Цыдӕр собранимӕ бахаудтӕн. Иннӕ командир равзарӕн чи иу сыстади, иу Тедетӕ мишик хундис. Ыстонӕн доладон хӕвивиджинис. Афтӕ мӕ баззадтӕн. Мӕ ардӕм ӕрбастдтӕн ахуыргӕнӕгӕй. Уыцы рӕстӕджытӕ куыд уыдис, хсӕв кӕмдӕрты мӕ ном диван уыдис, мӕ иуон бафынӕй дӕн. Мӕ иу мӕ коллегатӕ завуче зӕгъӕм, нӕ Салима Михайловна сӕ цыпочкӕтыл иу чындзыстӕфтӕ потом ӕрӕхъул кӕнӕм. Зыдтой йӕ, что хсӕв нӕ фынӕй кодтон. Фхӕмсырды дис уыд хстытӕ мӕ гуыппытӕ, гӕрӕхтӕ. Ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ кӕд уыцы рӕстӕджы ам царды уавӕртӕ тынг зын уыдысты, нӕ уыд куыст, чысыл мыздтӕ, хӕстон ӕндыгъд уавӕр, уӕддӕр ӕрыгон лӕппу амӕлттӕ кодта, куыд йӕ бон уыд, афтӕ. Фӕстӕдӕр бацыд кусынмӕ Туханты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывкӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ ныр дзӕвгар азты аивады сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕны сомбоны курдиатджын нывгӕнджыты. Фыццаг хатт куы рбастӕн, уӕд диссаджы ахуыргӕнджытӕ уыди, ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Хазби Леонтьевич уыди кӕлтынадимӕ добрейшей души человек, мухуыргӕнӕг уыди сам. Мӕ уыдис требовательный, чересчур требовательный. Мӕ махӕн фӕлмӕнӕй мӕ айстой, айстой Мурат Гаврилович Шавлохов, и там рисунок ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ мӕ ахӕм директор уыди севӕд. Тоже я их афтӕ мӕхимидӕг сӕр Хъырымы сын нӕ мӕ сӕссыгтӕ оеткӕмӕ. Настолько я их обожаю, люблю. Турманов кӕуылты адӕймаг уыди. Змӕст уыди, нӕ? Мызд нӕ иста. Фӕлӕ нӕ главный уыдис училище сохранить. Хъуамӕ училище фехӕлдаид, уый тыххӕй мӕ мызтӕ нӕ уыдис, мӕ училище кӕсы уыди, нӕ училище. Как бы иу иу дыууӕ ӕртӕ уыдис, училище в изгнании или там, как это назвать, Гуры уыдис. Махмӕ грузинский факультет дӕр уыдис. Уыдон иуылдӕр ацыдысты, уырдӕм нӕхӕдӕг баззадыстӕм. Мӕн ӕхсӕг куыстам. Меня сохранили училище уӕддӕр. Борозы рашидӕн фӕпреподавать кодтон. Саразынмӕ та ныв фӕстӕмӕ райдыдтон джӕбӕх. Алатема ӕлдар мын ис. Периодтӕм гӕсгӕ. Уыдис ахӕм рӕстӕг нӕ, мӕнӕ Мухинка куы фӕдӕн нӕ. Уӕд мын уыдис афтӕ чисто вот философский, фылдӕр афтӕ символический, афтӕ мын уыдис афтӕ символтӕ, цыдӕртӕ афтӕ более духовный дӕр, цыдӕр ахӕм философский дӕр. Вот ахӕм темӕтыл уыдис. Афтӕ куыстон, фӕлӕ 2008 годы мӕн иууылдӕр мӕ творчество адафтой мӕнӕ иууылдӕр. Мӕнӕ 13 Коммунарова ис детский сад второй этаж уыди мӕ мастерской. Мӕ уырдыгӕй сӕ культурно бацыдис нӕ мӕ сыхъӕ уыдон ахаста иууылдӕр, фӕлӕ нӕ сызмӕст афтӕ. Мӕ мӕм диссаг кӕсы, даже зарисовкӕтӕ чисто питерский зарисовкӕтӕм ди, ахӕм мотивтӕ мӕнӕ ди нӕ, уыдон дӕр ахастой. Все творчество шыдӕриддӕр хастой сӕ, уым машинӕ лӕууыди, къутӕртӕ сӕфтӕ, ну, богиттӕ бӕрстой, мӕ картинатӕ дофт. Ахӕм дофт ма мӕ Питеры дӕр ихатта кодтой афтӕ. Уый размӕ мӕ дофтой, мӕ мын куы мӕ холодильниктӕ, телевизортӕ тахастой. Фӕлӕ афтӕ сызмӕстой. Фӕлӕ джи уыди культурный дофт афтӕ. Райста белье, сыгъдӕг белье асты штука райста йӕ, иннӕтӕ фӕстӕмӕ та сывӕрдта. Уымӕн мӕ сӕмӕй уыдон райстаис, уый тыххӕй уӕллӕгтӕ хъуамӕ райстаис, ты уыдон райстаис, мӕ уыдон хъуамӕ уыдӕй баз нӕ фӕстӕмӕ сӕфтӕ ӕрӕвӕрдта. Ахӕм давд никуы федтон. Мӕ цъӕл нӕ бакодтой дуар. Покутує культурна. Вот ахӕм давдадис мӕ мастерской дӕр мӕ нам Цхинвалы ахӕм. Мӕ ӕрмӕст мӕ картина нӕ уыдис, Сабанты Анжела нывтӕ дӕр уыдис. Иу ныв та уыдис Бестауты темӕ, уый ныв, уыцы ныв дӕр адавтой. Анжелӕн дӕр уыди дзӕбӕх нывтӕ. Афтӕ иу хсӕз нывы уыдаид. Мин садавтой, уымӕн дӕр афтӕ. Сарӕзтам тынг дзӕбӕх выставочный зал. Акодтон сӕ, фенын сын кодтон выставкӕ дӕр. Открытый урок дӕр сараздзынӕн. Рудольф амондджын у бинонты царды дӕр. Хуыцауӕн цы иунӕг фырт балӕвар кодта, уый дӕр царды ссардта йӕхи сӕрмагонд фӕндаг. Ӕмӕ Рудольфӕн йӕ зӕрдӕ уӕлдай тынгдӕр райы, кӕстӕры кӕстӕртӕ йын кӕй фӕзынд, уымӕй. Хорз усмӕн ис, довольный дӕн. Тырныс ӕмӕ ӕз ныв кӕнон. Иу главный ӕфсады инструктор у, йога инструктор. Ам нӕ горӕты мидӕг ведет. Расширись фиагдон ӕртымбыл кодта. Ис учениктӕ по всему этому, ну, по России, нӕ? Мӕ чи Москва, чи Питер, чи Челябинская, Уфайа ис, Пермӕ ис. Хӕудон ӕртымбыл кодта фиагдон. Фиагдоны сын уыдзӕнис вот ретрит хӕхты занятий. Лӕппу мын ис, Мӕнӕн ис тынг хорз внук бирӕ Мӕ лӕппу кусы следователь. Ӕз хъуыды кодтон зӕнджын, Рошаджин тынг талантливый уыдис. Университет фӕсис красный диплом. Мӕ чынджы дӕр хауи фӕсис, уый дӕр старший лейтенант ма тынг ӕхсызгондзинад мӕ ну ас хам училище фӕсис. Пъят райста. Йӕ мод нывгӕнӕг. Рудольфӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты. Ныв кӕныны хъуыддаг нӕ хъуыд фӕзозын ахуыр кӕнын. Тынг стыр тӕхтӕджы хъӕуы, именно внутренний тыхтӕ. Мӕ сӕмӕй дӕ нывгӕнӕг росӕуа. Нӕ, диплом райсджын, фӕлӕ дӕ сӕмӕй нывгӕнӕг росӕуа нӕ, уый тыххӕй дӕ дӕ миддунейы тыхтӕ хъуамӕ боет кӕной. Нӕ ды куы алырдӕмтӕ куы дӕхи куы раиваз-баиваз кӕной, нӕ, уӕд дӕ нывгӕнӕг дӕр нӕ росӕвджынис. Цель систем вообще цель ма хъуамӕ сӕмӕй махуыр кӕной.